Кыыдааннаах кыһын томороон тымныыларыттан биһигини сахалары сыалаах эппит харыстыыр. Убаһа этэ барахсан тоҥнуу да буспутунан да астык ас. Эти астыыр сибиэһэйдии остуолга уурар кэммит тиийэн кэлбитинэн күн дэлэйэ биэриигэ күндү көрөөччүм соргу дугуй буолуохтун. Түөрдэн биэһин кыраадыска айылҕа бэйэтин тымныы тыынынан тоҥорбут этин сиир аан дойдуга сахалар араһа биһэрэ буолуохпут. Кырдьык даҕаны айылҕа амтанын билэр дьоллоох дьоммут. Бүгүн биһиги убаһа этин туһатын туһунан кэстэбит эксперим Константин Максимович Степанов үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэрэ бу убаһа этин сүрүн аһылык быһыытынан сыаннаһа кини сыатыгар атар. Оттон уопсайынан бу убаһа этин кэпсииргэ, сылгы этин кэпсииргэ киһи кирдьиктии хадэр убаастабыллаахтык уонна биһиэхэ кирдьик күн дьөһөгөй диэн биһиэхэ ытык буоллаҕа дии. Ол иһин бу һылгы этигэр киһи убаастабыллаахтык сыһыаннаһыахтаах. Уонна то һылгы этэ барыта ити хаама сылдьар биһиэхэ доруобуйабытыгар туһалаах, эттиктэрдээх, битэмииннэрдээх. Онон ити хаама сылдьар биһиэхэ эмтиэкэ диэн эмиэ ааттыахпытын сөп биһиэхэ сахаларга. Айылҕа күүһэ кэлэр. Айылҕа күүһэ кэлэр кинини кытта Уонна оттон бу һылгы этин туһата диэн ааҕан сиппэккин дьиҥэ. Ол гынан баран бу боруодатыттан, ханна үөскүүрүттэн, хайа дойдуттан диэн. Оттон биһи сахабыт тыйыс условиялаах эригэр үөскүүр сылгы кирдьик ураты. Кини кыһыннары ити көрөрбүт курдук бэйэтэ хаһан аһыыр, айылҕаҕа тыбыс-тымныыга көрдөххүнэ кинилэр онно кырыа быыһынан, туман быыһынан сылдьар буолаллар дии. Хаары хаһан аһыыр. Хаары хаһан аһыыллар диэн. Ол иһин эттэрэ эмиэ уратылардаах уонна кини этэ ураты минньигэс буолар. Онтон тоҥнуу сиэтэххэ иҥэмтиэтэ ордук дуу эбэтэр буһаран сиэтэххэ дуу? Сиикэйдии сиэтэххинэ бу туһалаах эттиктэрэ барыта баар эттиктэр барыта эйиэхэ киирэннэр бу организммытыгар иҥэллэр буоллаа дии уонна дьэ тарҕананнар туһаларын киирдэр. Онтон уопсайынан буспут эттээҕэр сиикэйдии иһиэтэххинэ икки төгүл кыраны иһиэтэххинэ бу туга тэҥнэһэр диэн. Ол аата 300 грамм буспут эти иһиэхинээҕэр 150 грамм сиикэй эти иһиэбит диэн. Оччотугар бу манныга туһалаах буолар. Онтон манныга туһалаах. Өссө мин кырардахпына эбээм эмэн сиэ диэччи бу тоҥ эти. Сыатын били чувствуйдааннар итинник этэллэр кырдьаҕастар. Билигин да оннук этэллэр ээ. Сылгы этэ уонна убаһа этэ туоратылаах. Үс сааһыгар дылы биһи убаһа ол аата эдэр сылгы этэ диэн условно этэбит сөп уонна улахан буоллаа сылгы этэ диибит. Онтуруккаттан оннук холобура биһиги ыһылга этин, баайтаһын биэтин игин сиэччибит, билигин буола убаһа этэ. Кини хымнаҕас. Онтон Константин Максимович, тоҕо эрэ тымныы түстэ даҕаны киһи тоҥ эти, тоҥ аһыы сиэн баҕарар дии, тоҕо буолуой? Онтон урут күүстээх үлэҕэ сылдьан баран ити хаһаны ыланнар, бу хаһатын ыланнар холобура кинилэр ыһык гынан илдьэ бараллар эбит. Ол аата тымныыга сыалааҕы сиэхтээххин диэн. Биһиэхэ уопсайынан били тымныы сиргэ олорорбут быһыытынан наука дэтэринэн, аһылык науката дэтэринэн биһи элбэх тымныыны утары сыалаах иһиэхтээхпит. Күн дэлэйэ биэриигэ биһиги аһы-үөлү сөпкө астааһын туһунан сырдатабыт итиэннэ билим чинчиилэрин эмиэ эһиэхэ анаан кэпсиибит. Бүгүн убаһа сыатын туһунан саха учуонайдарын чинчиилэрин истиэххэ. Саха сылгыта уникальнай кыл буолар. Сыатын састааба, этин састааба токсиннары таһаарар, радионуклеидтары суох оҥорор. Ити качествота олох үрдээх киһи доруобуйатыгар туһалаах диэн дии саныыбын сөп. Саамай тымныыларга биһи сылгыбыт маннык кыратык утуйар курдук анабиоз курдук состояние киирэн хаалар. Уонна хас даҕаны күнү быһа, сутканы быһа маннык туруон сөп биир сиргэ. Утуйан хаалбыт курдук, били кыһын эһэлэр игин тииҥнэр утуйалларын курдук, ол курдук состояниеҕа, майгынныыр состояние киирэр. Ол иһин итинник экстремальнай условияҕа олорор буолан, аһылыгын иин бэйэтэ булунар харанар буолан, сыатын састааба сүрдээх күүстээх. Онно омега-3, омега-6, ити омега-9, ити жирные, ненасыщенные жирные кислоты диэн ааттаналлар. Ол олор барыта бааллар кини сыатыгар. Ити бастатан туран олох үчүгэйдик сосудтарга действуйдур. Сүрэх үлэтин үчүгэй оҥорор, тымырбыт үчүгэйдик үлэлиир буоллаҕына биһи өйбүт-санаабыт үчүгэй буолар, тугу барытын өйдүү, барытын үчүгэйдик ылынар, үөрэҕи иҥин үчүгэйдик ылынар буолабыт дии. Особенно били хаһата ис сыата, ол хаһата, ол ити рак курдук ыарыыларга диэн даҕаны үрдээх улахан дьайыылаах буолар, дьоннор туруктарын олох чопчу тупсарар дииллэр. Сыата диэн ити этин таһыгар баар самыытыгар, көхсүгэр, моонньутугар ити үчүгэйдик дьэ өлгөмнүк аһыы сылдьар сылгыга онно мустар. Онтон хаһата диэн ити иһигэр, ис өттүгэр ис органнарын кытта бииргэ дьонно очоҕоһугар сыста сылдьар буолар, быарыгар баар буолар, олох үчүгэйдик уойбут туохтарга сүрэхтэригэр даже сыалаах буолар. Ити ити хаһата иһинээҥи сыата буолар. Киһи куртаҕар ити ыарахан буолуон сөп. Ол иһин киһи уже билэн эрдэттэн бу маны мин сиэхпин сөп, сиэмиэхпин сөп диэн билэн туһаныаххытын наада. Именно туһаҕа тахсарын курдук. Мин буоллаана мин туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Холобура, хибиэһэй эт бульона дьэҥкир буолуохтаах, сыта минньигэс буолуохтаах уонна атын сыт хуох буолуохтаах. Бортуйбут эт өҥө буоллаҕына бу хараҥа оҕус буолар, элбэх буоллаҕына хлопьялардаах, хоргуна оһох уонна ыргаан, холобура бу качествота суох эт инник буолар. Араас улуустарга баран идэһэлээтибит, ол онно буоллаҕына центральнай Саха сирин территориятыгар холобура иһин упитанастара намыһах оҕус, онтон холобура ити Ньурба, Үөһээ Бүлүү, Бүлүү бөлөх оройуоннарыгар туруктара үчүгэй курдук. Айылҕаттан тутулуктаах дии саныыбын. Эрдэ күһүн ардах түспүт буоллаҕына, хатаан кинилэр тоҥ хаары кэбиэннэр тэһин элбэх бириэмэни баран баранар, инньэ гынан кинилэргэ туох буолар эттэрин хаачыстыбатыгар улаханнык охсор. Күн дэлэ биэрии салҕанар. Же Константин Максимович, аны оҕолорбутугар бу убаһа сыатын, хаатын хайдах сиэтэбит биһиги? Ону кыра баҕайы таблетка курдук кырбаан баран холодильникка уура сылдьан эбиилик, аска эбиилик курдук иһиэхпитин сөп. Оҕолорго эмиэ дьэ бу эмпитин иһиэххэ, битэмииммитин иһиэххэ дии диибит иһиэхпитин сөп. Уонна оттон атыннык эмиэ астыахха сөп. Ону кинини маннык суулаан эмиэ тичу-хочу гин диэн оҥоробут дии. Онтон бу мин бүгүҥҥү күҥҥэ холобура эһиэхэ бу астаан аҕаллым саха лэпиэскэтэ. Бу саха лэпиэскэтэ бу киниэхэ ис сыаны буккуйдум уонна хаһаны буккуйдум. Сөп. Ону бу мин эрдэттэн буккуйабын кинини. Ол иһин буолла манна холобура оҕону гин сиэтэргэ бу холобура маннык хатагын көстө сылдьыбат. Онтон уопсайынан били ыһыахха эбэтэр саастаах дьоннорго ыһык гынарга гин маны хаһатын кырбаан баран кэлин угабын оччоҕо хаһата манна көстө сылдьар буолуо Дьэ бу олус иҥэмтэлээх уонна ити битэмииннэринэн да баай уонна ити ис сыа дьэ хастааба эмиэ маннык киирэр. Онон бу эмиэ туһалаах ньыма. Маннык холобура хаһалаах алаадьы да диэн астыахха сөп, эбэтэр хаһаны кырбаан ити сандалы бэрэскиини оҥорорбутугар эбэтэр атын да бэрэски көрүҥэр пирогтарга игин бартыгар туттан кыра-кыралаан туттан биһиги алыс элбэҕи куппакка кыралаан туттан ити айылҕа биэрбит маанылаах иҥэмтэлээх аһын өпкө астыахпытын наада. Кылгас кэмҥэ буһарабыт дии биһи олус итиитэ оҕуокка. Туох ньымалар баалар иккини буһарарга? Ымнаҕас гыныаххын баардаххына ити оргуйа турар ууга уонна күүстээх ууга оргутан ылыахтаахпын. Онтон бу уохтаах уонна уҥуохтаах өттүн тымныы ууга уган баран эмиэ буһаран оттон түргэн оҕустук буһан кини бустаҕына үчүгэй бааты сымнаҕас буолар. Оттон дьэ бүгүҥҥү күҥҥэ оттон биһиги бу биэриибит чэрчитинэн бу убаһа этин астаатым мин бу убаһа сороҕотут бу ойоҕоспун сороҕотуттан бу убаһа этин мин буоллаҕына духовкаҕа буһардым сөп бу манна бу бэйэбит эмиэ отон сэбирдэхтэринэн тумалаатым уонна бу кинини отон уутугар маринуйдаатым. Ол аата хайдах гынабытый диэн. Эттэн ити били шашлыгы маринуйдугун дьол курдук окомаран эбии саахары игин олох куппаппын. Бу кини отон уутун иҥэриннин эрэ диэн. Эбэтэр отону маннык тэһэн баран былаан бараммын уура түһүөхпүн сөп. Эбэтэр кинини отон уутугар уган ытыара түһүөхпүн сөп. Оччоҕо сымнаҕас уонна этин быыһыгар ол туох аһыы отон амтана киирэн, бу кинини оҕолор да сииллэригэр, киһи да сииригэр, холобура атын улахан да дьоннор сииллэригэр амтана хайда эрэ уратылардаах буолар. Бу холобура аныгылыы наһаа приправаннан, переһинэн үктү булаан буһарар курдук буолбатах бу. Оттон нугу холобура эдэр ыччаттарыгын иһиэхтэрин баҕараллар. Ол иһин кинилэр хайдах иһиэхтэрин баҕараллар, окуман туһалаах буоллун диэн маннык холобура буһаран. Константин Алексеевич, это эһиги буоллаҕына бу федеральный университет буоларгыт быһыытынан тас дойдуга баар бэйэҕит коллегаларгыт кытта эмиэ билсэр буолуохтааххыт. Биһиги аспытыгар сыһыаннара хайдаҕый холобур бу убаһа сыалаах этин хайдах сыаналыыллар? Оттон бу биһиэхэ оттон бары билэҕит дии. Биһиги холобура эт өттүнэн ылар буоллаххына биһиэхэ бу убаһа этэ визитная карточка курдук дии. Эбэтэр Саха сирин киэнэ. Бу кини тыйыс айылҕаҕа хайдах үөскүүрүн көрө сылдьаннар уонна кинини үрдээҕин тириһиргииллэр уонна бу туһалаах өттүттэн ити сыатын кэпсээбиттэрин да курдук туһалаах да өттүн ылан көрөр буоллаххына бу кини айылҕаҕа сылдьар ыраас айылҕаҕа сылдьар туох да улахан эбиилиги сиэбэт уонна алаас отун сиир кыһын хаһан сиир эбии аһаталлар Онон буолла бу кини иҥэмтэтэ барыта ыатыгар. Уоннаттан сир-сир аайы атын-атын дии убаһа Холобура Өймөкөөҥҥө, Муомаҕа биир сиргэ уонна атын да хоту чыыбаҕалаах оту диэн сииллэр ити Айылҕатыттан эмиэ тутулуктаах. Аһылыгыттан эмиэ ол иһин кини ыата оруоһабай өҥнөөх буолар. Кытархайдыҥы көстөн. Сөп, онтон эн оҕолору үөрэтэҕин, ыччаты үөрэтэҕин, аныгы кэм технологар эһиги тугу үөрэтэҕитий бу убаһа этэ сөптөөхтүк саха дьонугар тиийэригэр. Оттон ити холобура биһиэхэ тарҕатыытыттан, хайдах харайыытыттан, аһатыытыттан саҕалаан ити бэйэбит научнай чинчийэр дьоммут үлэлэригэр олоҕуран бу оҕолору үөрэтэр буоллахпыт дии уонна бу эти хайдах астаатахха, таҥастаатахха кини минньигэс уонна сүтүгэ суох буолуохтааҕай диэн. Уонна ити технологиялары холобура уопсай технологияларга кыратык уларыта киллэрэн, режимнэри гин барытын чуолкайдаан ити биһиэхэ ураты эт буоллаҕа дии. Атын эттэр ол канинаны кытта тэҥнээтэххэ оннук тэҥнэ буһарбаттар. Ол иһин маны барытын сөпкө астыырга, буһарарга ол гынан баран бу үлэлэри барытын чуолкайдык кинилэр билэннэр, үөрэтэннэр бу маннык буһардахпытына маннык буолар дии. Сөп, онтон бүгүн биһиги дьоммутугар эргэбитигэр тугу астаан көрдөрөбүтүй? Оттон бүгүн биһиги оттон ити эдэр оҕолору таарыйбытыҥ быһыытынан биһиги дьэ аныгылыы бу эти тоҥнуу ол коман суулаан хайдах ураты гына бэлэмниибитий диэн көрдөрүөхпүт. Убаһа этин, сылгы этин араастаан эрийэн, сыаны хаһаны кытта холбооннор тоҥороллорун эмиэ көрөбүт. Онтон бүгүн биһиги бу отоннору кытта тоҥорорго бэлэмнэнэн турабыт дии. Улахан сылгы этэ. Кини буолла били сыата уонна этэ хайдаары били сытыы баҕайы аныгы дьоннор өйдөбүллэринэн. Сеп наар биһиги улахан бие баайтаһын биэни гинэри хиирэтиip буолаһаларын аһаа сиэбэккэ. Ол иһин бу онно эмиэ бу күөх бэйэбит хомуйбут күөх луукпут та онуттан бу хайдах гынарта оттон маннык Дьэ, билигин аныгы дьоннор холобура роллу игин диэн оҥороллор барта. Ол принцибинэн буолуон сөп, ол баран дьоннор бэйэлэрэ эмиэ оҥостоллор элбэхтик. Оттон манна ханнык отоннор бассаллар дии, мээн ыллыбыт даҕаны отону хайаабаппыт. Бу кыһыл хаптаҕас, бу кыһыл хаптаҕас туһата элбэх, кини кыраадыһы түһэрэр диэн, атын битэмииннэр элбэх диэн. Уонна бу ыт битэмиин хаамай элбэҕэ бу Дөлүһүөн, бу кини тоҥмутуна сылдьар, бу ыраастаммыта, ыраастаммыт буолуохтаах. Уонна дьэ бу уохта, хоту дойду уохтата, Алдан диэки уохта. Дөлүһүөн бу барытыгар барсар. Кини минньигэс гынан баран наһаа маннык сылаатка буолбатах. Онтон бу отоннорбутун тус-туспа даҕаны эриттэриэхпитин сөп, эбэтэр бу отоннорбутун биирдии-биирдии даҕаны көрүҥүнэн маннык уурталыахпытын сөп. Холобура билигин биһиги көрдөрө таарыйа дии. Бу холобура хаптаҕаспын, бу уурталаатым. Көрөрүн курдук бу маннык. Ол элбэх пааһаны бачыгыраччы ууран кэбиспэппит. Син биир амтана отон аата отон буоллаҕа дии. Отоннору морс барыанньа эрэ курдук оҥосторго билэр этибит, онтон билин буоллаа бу эти кытта эмиэ тэҥҥэ Тэти элбэхтик маннык көрдөрөн кэпсээтэххинэ, ороҕор боттон бу эр дьоннор игин оо дьэ эккэ хайда бассыаҕа игин диэн этээччилэр бу дии. Онтон дьиҥинэн буоллаҕына бэйэтэ бу олус син биир аһыы отон диэн бар. Уонна ханнык отон ханна барсарынан диэн буолар сэ. Ол иһин дьэ бу маннык биһиги суулаатыбыт. Ону бу синньигэс баа буоллаҕына өссө үчүгэйдик көстөр. Хаһаайка тугу сөбүлүүрүнэн Хаһаайка тугу сөбүлүүрүнэн уопсайынан биһиги бу оҕону эт сиэтэ үөрэтээрибит диэн хайыыбыт дии. Ол иһин бу аныгылыы ньыманнан бу маннык эрийэн бараммыт кинини хайда баара маннык иннэттэн да биэриэхпитин сөп эбэтэр улаханныы да оттон дьэ бу халбаһыы диэн ааттыыбыт буолла дии. Кон баран бу биһиги халбаһыыбыт уратыта диэн Бу кини иһигэр отоннордоох. Ити күөх луук хаптаҕаһы кытта отону кытта бассара эбит да? Аха, күөх луук ити этигэр сылдьар. Ол иһин сөп, оттон отонноро буолла ортотугар сылдьаллар. Ол иһин били киһи ылан баран ыстаатаһын биир үксэ этин амтана уонна күөх луугун амтана уонна ити битэмииннэрин эбэн биэрээрибит биһиги отонунан. Ол аата били оҕолоро эмиэ бу кыра оҕолору дьэ көрүҥ эрэ бу иһигэр туохтаах эрэ дии-дии Ээ, тонноох дуо диэн баран иһэн баран, өссө тонноох туох баар дуо дии-дии иһэн киирэн баран курдук. Эми биһиги таһырдьа тоҥоро уурабыт. Маны биһиги таһырдьа тоҥоро уурабыт. Дьэ кырдьыга даҕаны бу сылгыбыт этэ айылҕа отонун кытта олус дьүөрэлэһэр эбит. Оттон айылҕа биэрбит биһиэхэ маанылаах аһа буоллаа дии. Ол иһин маанылаахтык, убаастабыллаахтык астыахтаахпыт. Аһы кырдьык санааҕын ууран туран астыахтаах буоллаан дии. Үчүгэй санаан, настроениелаах. Оттон оннук буоллаҕа, оннук эрэ санаатаххына барыта бэйэтэ бэйэтиттэн тахсан иһэр уонна туһалаах да дьоҥҥо даҕаны бу биэрэргэр, маанылыыргар ис сүрэххиттэн буолар. Туһугар эмиэ айар үлэ. Онтон Орто дойду ресторанын шеф асчыта Венера Иннокентьева биһиэхэ бу сылгы этин бэс тураан кытта астаан көрдөрдө. Дьэ, мин тирэһини бүлүүдэни көрүөххэйиҥ. Билигин идэһэ кэмэ кэллэ, ол иһин сылгы этиттэн уонна буоллаҕына ойуурга үүнэр сосновай шишкалыттан бу сылгы этин кытта бииргэ буһаран таһаарыахпыт сөп. Онно мин эрдэттэн сылгы этин хымнаатын диэммин буһарбытым. Улахан кусок тыкынан буһараҕыт, туох баарын барытын бээтин суогар буһарыахха наада. Уонна бу ынаҕарыытыгар ыһаарлаан биэрэбит. Күүстээх оҕус уокка буһарабыт. Тоҕо диэтэргин буоллаҕына, оччоҕуна амтана амтанын күүскэ биэрэр. Сылгы этэ бэйэтэ олус минньигэс уонна битэмииннээх былыр-былыргыттан хахалар аһыыр астара. Билиҥҥи кэмҥэ биһиги ону тупсаран биэрдибит. Отон да кутуохха сөп, сугун да кутуохха сөп. Ну, мин бүгүн буоллаҕына бу ойуурга үүнэр тугунан бэс эриэхэтин кытта буһардым. Буста. Туох даҕаны элбэх онуман отумаһа кутуоһу ханаада манна хэп бу һылга этэ бээтинэн үчүгэй. Манткайбытын буоллаҕына биһиги томия подачабытын эмиэ тупсаран биэрэбит. Бу маннык астыырга сорохтор буоллаҕына ити приправаннан эт амтанын өлөрөн кэбиһэллэр. Ол иһин элбэх тугу да куппаппын бэйэҕит билэргит буолуо дии. Эт бэйэтин амтана баар буолуохтаах. Көрүҥ эрэ. Таһылгыбыт этин хайдах баҕарар буһардахпытына минньигэс буолуо дии, но маннык биһиги тупсаран, бу биһиги рестораммытыгар эмиэ маннык оҥорон аһатабыт эбит. Онтон дьэ бу сыалаах эппитин хайда быһабытый, хайда быһарбытыттан, уурарбытыттан эмиэ тутулуктаах буоллаҕа дии-дии. Ону биһиламмыт дьэ быһуохпутун дөһөп, эбэтэр бу маннык кыһыахпытын дөһөп, кыраһыабай буоларын наадатыгар бу көрүҥ дьэ көстөрүн курдук дьи бу маннык ууран истэҕим аайы сыата уонна кини бэйэтин бу көстүүтэ даҕаны барыта олус үчүгэй дии. Онон дьэ бу киһи эрэ сиэх курдук дии. Саамай астык убаһа этиттэн мин сөбүлүүр бүлүүдэм бу тоҥнуу кыһаллыбытын. Онтон ити уопсайынан бу ойоҕос этэ, ойоҕоһун өттө уонна ити сиһин этэ уонна ити көхсүтүн уонна уопсайынан бу маннык кыһа туран мин куруук ханыыбын хаһан эрэ ыраах баайы ити Бүлүү улууһугар иккис күрэххэ үлэлии сырыттахпына улахан бырааһынньык буолбутугар бу симии бу түөс симии түөс диэн оҥорбуттар. Ол аата түөһүн этэ бу туһу үчүгэй баҕайы сымнаҕас өһөбүгэр сыалардаах. Ону барытын маннык илдьи охсоннор, бэйэтигэр илдьи охсоннор бу симии түөскэ, ону баһа-баһаҕын сиигин. Оннук минньигэс, оннук ураты тугу. Ити барытын улахан дьэ били урут слет бырааһынньык буолар. Онно астаабыттара. Ол эмиэ дьикти этэ холобура. Онтон бу тоҥ аһы уопсайынан күн ханнык кэмигэр сиир ордугуй? Сарсыарда, киэһэ? Оттон уопсайынан биһиэхэ бу туох быһыытынан киэһэ холобура иһити үгэс быһыытынан уонна оттон уруу-дуруккаттан даҕаны кэпсииллэринэн ити олоҥхоҕо да ахтылларынан биһиэхэ сыалаах ойоҕос диэн дьамаанылаах ыалдьыты көстөрүгэр хаамай үчүгэй ойоҕоһун буһаран көстөр эбит. Оччоҕо били кэлбит ыалдьыттар киниэхэ хайдах сыһыаннааҕын уонна хайдах бу кинилэри маанылыылларын сыаналыыллар иһин эбит. Ол иһин дьэ бу маанаспыт биһиги. Аны билигин аныгы кэмҥэ дьон этин анал сыахтарга эттэтэр, астатар буоллулар дии. Оттон ити уопсайынан ити эти эттээн биэрии диэн ити улахан эмиэ проблеманы быһаардаҕа дии. Куорат сиргэ. Куорат сиргэ дьиэ бу хаһаайка хаһаайын сыһыаныгар даҕаны диэн сөп. Онон бу биһиэхэ аспыт барыта култуурабытын көрдөрөр буолла. Дьэ онно дьэ үчүгэй баты уҥуоҕа кыырпаҕа суох ити оҕоҕо да иһиэтэргэ оннук ити бысталанан Олохпут сайдан иһэр, онтон бу күннэргэ Дьокуускай куорат олохтооҕо Таатта улууһуттан төрүттээх Анатолий Ивановка тиийэн сыаҕар кини үлэтин кытта билистибит дьэ быйылгы идэһэ хайдах эбитий? Здорово да. Здорово. Хайа. Хайа Бүлүү. Бүлүү Бүлүү баада да. Тоҕо үчүгэй этэ. Хаама үчүгэй тугу этэ. Этигэ кинигим наҕас. Уонна тылыгаҕа быйыт чэпчэки. Эт улаханнаах иилик. Дьон эти иис. Дьон туох ирдэбиллээҕий этитэллэригэр? Оттон төһө кылларынан бастакы ирдэбиллэрэ чэпчэки. Чэпчэки диэн мин 11 үлэлээтим. Ол тухары арсыҥҥа уолуйбакка турарым. Истиэктэн да боҥоттороллор. Ол аата чараас гына, духовка астыы гына. Кураан дьылларга сылгы даҕаны уонна ынах даҕаны ырыган буолар диэчилэр урут. Араасыта ол охсута быгылаах хайдах. Бу күннэргэ чэ үс үс үчүгэй эрэ. Үс түөрт үчүгэй бу баһа кэлэртэ. Чурапчы, Уолдан, Сунтаар. Пилоткаҕа киһи хайдах эти аҕалыахтааҕый? Хайдах бэлэмнээх эти аҕалыахтааҕый? Главное тоҥ булуохтаах. Уонна оттон уҥуоҕа уҥуоҕар личнэй туохтар уонна түүтэ суох буолуохтаах. Сорохтор тайаах этин особенно туохтаабакка хаалаллар, били сүлбэккэ эрэ хаалаллар. Онтон бала уксанан ыһыллар уонна этин хаачыта куһаҕан буолар буолар. Уонна ата барыта обычный биир. Сөп үчүгэй баатыҥ ха. Үчүгэй бааты бырааникта уонна сылдьар бол дии. Кэтэйэм ха. Чэ пока. Баҕа санаам диэн остуолгут толору астаах буоллун. Быһаҕаһа убаһатын этэ, ынах этэ барыта баар буоллун. Доруобай буолуҥ уонна үөрэ көтө сылдьыҥ. Анатолий Ивановка махтал, онтон бу убаһа этин оҕоҕо хас сааһыттан ситиэхпитин сөп? Уопсайынан ити баарын дэппитим курдук. Ити оҕо бастакы тугун этинэн киллэрэллэр диэн дии. Онтон билигин оттон үөрэх, үөрэтии кэтитинэн, оттон бу биһиэхэ именно хаһыригэр диэн буолбатах буолла. Уопсай российскай стандарт. Биһи Сахабыт сиригэр оҕолорун дьэ ити оҕус туулугар олорон эмиэ мотуйа олорор, эти киирэ олорор хаскалар игин бассаапка тарҕаналлар дии. Оҕоҕо кирдик түргэнник иҥэр. Ол иһин киниэхэ бу биэриэххэ ол гынан баран биирэ өйдүүбүт биһиги эмиэ санитарнай правиланы барытын тутуһан атыылаһыахтаахпыт. Хантан ылбыппытыттан тутулуктаах. Хайда буһаран, хайдах астанан, хайдах күндүлээн Дьэрэ бу убаһа этин туһунан бука диэн саха дьоно билэр буолуохтаахтар. Ол эрээри бүгүн Константин Максимович эн кэпсээҥинэн биһиссэ чиҥэтэн, кэҥэтэн биэрдибит киһаныыбын дьэ уонна көрөөччүлэрбитигэр анаан түмүк тылын. Оттон бу биһиги дьэ айылҕабыт биэрэр маанылаах дии күн дьөһөгөйбүт этэ биһигин биһиги айылҕаны кытта алтыһар курдук киниэхэ иҥэмтэтин, суолтатын уонна сөпкө астааммыт ыспахха тохпоккобут, сүтүгэ уоҕастааммыт доруобуйатыгар иҥэмтэлээх буоллун диэммит, туһалаах буоллун уонна эдэр ыччаттарбыт, оҕолорбут ону эмиэ амсайаннар, сиэннэр тустарыгар туһанныннар диэн. Үгэс салҕаннын. Үгэс салҕаннын диэн. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги этиилэргитин уонна баҕа санааларгытын күн дэлэ НВК диэн Инстаграм сирэйгэ күүтэбит. Итиэннэ биһиги биэриилэрбит YouTube ханаалыгар эмиэ тиһиллэллэр. Бэйэ аһа бэйэҕэ туһалааҕын өйдүөххэ уонна чэгиэн буолуохха.